Ubwansu bw'omuguzi. Biamono naendo mwanchumu ligereria abwegata sene Kyandizi TV obo sera bwenga Pastor Gideon Pastor Joshua bakire ime ya studio chinga kitogo chikobato kusanga amona barabo imarago bayya bono omoroberio yo Pastor Gideon timati igore omanyete ekera emeroberie go cha TV tobwate ngento kere ko nga parental guidance nga yora classify omoroberio bunoyo obo sera bwenga ase bakolikinga PG. Yes, PG. Eminetinga omoiboli noga ne twisaranse. Yes. Ange na kogaidi omwana gose komo tebereri omwana nga abantu ekero munabona bakolikina olesori. Yes. Inga gente kama ene keri muno keroche iga abantu aba nkokora bale timadinga turakabeka acting aseke gusi okweya. Yes. Egero omwana takagera nga nabere igo nakibagoteba do not try this at home. To tema mangana buna yega igo nabonga gitenga na intuge pindi ekeiga ntoko kebeke kenkita get parental guidance. Yes. Ekekere free ekora bana bible notora tokuruo basemi. All right, mibona sana mwanchumu ligira ngeto gotaba tokonya goseria ya bana kurwe mesaga ungagenda uchigaria bono murobiri bwa bantaba neno chakiro family Pastor Joshua na gyora asemie kero kenda bayuri mbaro batenga oino murobiri bwa bantaba nene ya bago eki ongo yonde ga kwa kijana kwa nga ingikero. Yes, chomugusi akaro koyeka utake tuike na bana ba. All right. Nariba kumanya budono koyeka bona katuko kwa na mangana ya tuko kwa na mangana akonya umuntu uri yange na ndibigoli byonse ibigotu nebirigati nebigochaka. All right, yona sana mwanchumu ligereria karibu sana imeya omoroberio obosera bwenka abageni bane pastors na chakurela zinga they usually keep time te maganoro rari kega etigale de kemo ande kwa aso ko chiaris ko ye studio kora bakire siminga ya na achire ande kwa 10 kiekoba. Anyway, asante sana bageni bana so ko eneke mwanyara ko muwikira naga kusanga amo 92 SMS nerega yarenge ya Nicodemus ototi kurwas chinsemo chia irianyi nsemelia otamba gotebanga umuroberio yo tanya kumuchaime imanyete. By the way, Nicodemus ritwa na ribale ko eni tato mwaburo kulina na bagotebanga alis coachinga kibale gokesha etibi na beraria ase isiko igetaseni babigitene Kyandizi kubwatia maiya nemeroberi gati yabo bosera bwenga na ndo chori kirega iga otebirenga nigo agochikobaga goswa imeyo moroberio amona abali bonsi bagende takoba bagokesha asengencho yeli tukulia rero banyara ko bakomwenia omogaka uria ise Nicodemus ototi. Karibu sana abancho baligereria no torega iga osanga amona inde atobikiri tukulia rero igontegete nyererie gochia ase Pastor Gideon. Yes. Onyara konya e background ya kiga ngere kikirito guchikoba to gukora tukulia rero mbuya muno abaligereria mbuya muno ase bali nande mo kolika chi SMS na bande mo goteba ngumurubirio no igwe ngencho emarago baya rero gotuguchikoligereria okorera abana ekero togokinia abana egotwa munenga kitwa kinete gonacha konyore simi bogotuga lakini rero umwana go mutigete ko kumutigere simi nande kwa muakera bona botete kuligereria sobwagale na guchime mononga abaiboli ngakibone kale ngakitogokini abana ekegoli eke bakorukanga gensi nekegoli ya technology ase media erororo ngakigose tokobara nande ngitoko batigera etoko batigera barore akiri kids ebagaidi dikatware baswaime tobayo enchera yokokina na kubwatira namana bamwabo igo turaligerelinga ngakitochikorera abana asumuroberio bwoko roranga technology yakiri lakini na into semu na baiboli ntubwatenene segenchi okubalera na kubakira ntubwate esemo enene yokubalera na kubakinia ase chimbwa chiria chibwenderete. Pastor Joshua Legiga Pastor isikomurire miaka yaye nera tukuratumia kabisa. Orato era nero bosera enchira gitura beka chingikero chitwateba kurwa wumu chakano
Pastor Gideon nero chibwatera goteba ngaya nkaka gosoka abana kibaroro baikire no myaka 12 gari nabokugorana nyaga sinbwatiga gari gwatanga gokunga gabugire ngatirire umanya ngani ndito kubaburia ngambi ya mure Pastor nazo tebinga inkibale gutumia chinga kichiria kwenekia unabanyara kwa bakobeka abana kubakinia ase chimbwa chiria chibwendete. We want to agree kuri umuchakano Pastor Joshua nga umuchando nororo boko barera na kubakinia abana ase chimbwa chibwendete ase kekolieke na kena pi yes gotaka ko kugikinka yao bia egerebe bia ewenere na abana bao bakoretera amasikani yes oika abana aba ko bakunya gukina bamanyire amaya na amabe oiko berese ekibagwente gokora nekibotari gokora yes nagiye kogera kare twagatebigunga omwana tari gwikaransira orogina omwana teikaransira liiga yes omwana teikaransira litieri mwana tabasa goikaransa egento ikobe gose ebintu ebi nekigunia chikobekeru chibando ebintu binde binge onto ikubuli mama nkibona nkiyagera ukaransira rogina rogusia nduga tokane tuikaransira atenga mogo kina moko abangani mogo kina onto kabwata nga ni ojo kolanga aya ukaransira otogo kina yes bonto kanya go kito kini go akini magega toke tukomanyisa sababu nere alright kiagire kwa kwa tebi omwana tare ku understand ono abokumego oyo niso yes muntu manonde ngaine yiniso muntu ngani mama mino yimama muntu muno gakorangiri kwa munyoka kwa musika bono libikale si yiji cyare gusana ni abana n'abandi abana ncyare ngo yes ngidota na muruminto ninchira mu muruminto abana bamagete nguri anko bakukwana na tata alright turi kurangira bana njongonya abana bakina bamanyite ekere yebura sana mwancho muligereje Pastor Gideon ningo bolia maita mashari tenaro of course mande ntwa ya ikere terende mungina gako gende tinga ebinto biro tokorari bale goteba ngaya chimbulie chinachitigire gaiga uchibwato ke chiri bituma chinyeni natigire gaiga moso emwenzi gali mulie ebinto bune bitimanyite nga was that part of ye chinchira Bible bale ku guide na gukinia abana babo muna Pastor atikire goteba nonyene kere miaka yaito nonya kere meke ekero tuakina muna bono Pastor gento kenda ta mention keringa ntuagatebire kunga to basa okwarukire to baso anyumba asita to mino mamino bakora igona babeka kinye niyo nkoinyora tu ariko so yukugorwa so yiga kwaso yi okora mberia egere to tigara ime twara nga muno gutacha ime kwarateriro mamino baje bakonyora erigo yare korenta masikani igonga nonya nekera Bible bare erumu yabo igonga nkware kosoa onye tuli goso ekero batagolete ekero batai igo no gosege tukoringa inukali chinyeni igo aminiti the opposite nga chirira kirinko kenyori more igo tare goteba nga chiri aminiti nga gachiri bono kwanye gocha korora igo na bongo teba nga mbabwa tenchera twarere twe tuakiniti na ande bona bega neiringa Bible technology yachire lakini abo itakiringa tuinyorie na ande tororenga mangana nare ande turanyara ko batokorenta in this time ya technology ngaite Pastor nayo murari na to kwagiringa kirongi nkire mwaka bekire kiri kipeli poto kigacha kigeka kigasira na ande nchirana era nkorana kie bantu bakubeka na kie fashion igora bego yari kana to kwagiringa technology yebona era to kogenderera na ande tuje tuirane egere torrenga ki to gukiri ki family yetu na bana baito alright marago yabono mwancho muligire nole no bosi bole gutarase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital na usanga karangari kiago amona intwe namba ya SMS no era aseti byaga go emarago baya bono twarengo bokongu mbororo abayibuli kiro kende tutaranya go sentoranya ko batogwikirania amaganyo ne cinjira ao togereta ko batogosira abana baito bono tegete tosoe ase a topic ya discussion nga yumurubiri bwo korera abantu gucakira Pastor Joshua murubiri bwa abana bona iga batubwate igogo cyakira ase abayibuli nyene karo mwana amanyira amayana amabe kindi gyonsi kerekege niyo korenta ebe ne radio ebe ne kaba tyobegete bintu imebuya ebe ne TV kwagurire ebe ne simi nyo mwana uyo manyire igoko mubundusa nari muragende yamo mubundusa na wakiredi nakulimia matego kuna bujya ego sarika ogo kiga nari ego ka kinto kuneke gwa kuneke ne TV nabo nari bintu birabe ekabati igo koye igora
na roja sana musungu na dora kera dinga igo ba ka be kiri birasi ako igore kabati orusie kerasi ime ogia kiranse yateka otebi omwana ng'ebintu birema okune nabo bigwateka iga omanya gusieka omanye ekere ime lakini usa kobeka ebintu toresti omwana ngikera agikega okorwa yogonyora osariri pi ogonyora wansi koriginere unako batonyora osariri kere egento bono okomobundusa nandi barabanga okobwata bono mokine igo okumweresa kere egento buna kere nabaya bari sana ase okobwata nabaya bari ase okobwata bona aya tokobaigire pastor ntegetegirane asure bangorata bari ng'a obongo bw'omwana kaiboirwe agokina nabo bwinge chikomba gitiechi na kende gionsi gegwetariga neba kong'usana gotinyeka onyengerekebe gose obeke kereki ya maria nabo gekogendera koba gekoba bono omwana ochire bune komba giti airplane indi togochaka bono amang'ana ayo kwenekia bune kitokorikagaria kenyera koba egikira ese ekero tokwegera nabona ese kanisa ngote butole omuiboli oyoro mokungu ekera abeire morito kamanyire ngobeire musigo aso mutinyi oyo mugosebere igago chaka kwende kirasiki abana yes kirasiki abana matera ali kikuna kuna gotera umwana gako na gukinanda na bago kinore atiundi guchiasa matera haya igo okuboreri bwo mwana na kumwegeri uno kitabu kilikyo koiranira gegoteba Deuteronomy 6 and 7 yegoteba nga ebaegeri abana baino ekero muisaransete murenga ekero mugutara sikipara ekero muraire nekero mwagokire igo nga okwegeri omwana nekero nga abayibolende we have neglected gose twale meirwe okore ikiganira bagonya omusubati ali morito ali musigo ali kanisa lakini tate ndi kwisaransa se class ki abana asa matera ali akona kwegeri ko mwana ugako igure kora bonkomboro esauti nkoigwari igona bakoigoru nere okonyora nje ta matera ka kiri matera abekiru kare mimetinye ebere tatu gakona gusimae ese nginja tage tokorerwa karenda okotegerera matera igonto bwato ujukumu neringa tosoe kwegeri abana lakini ono nyakitari batenga tanywa maru tayindi bintu gete ese nge bintebi nko affect biro mwana ekera agokina alright biosi pingo affect biro mwana ekera agokina igobono kulegana na pastor Gideon na gotenga ekera aye omokongo somo subati konyara koba okomanyanga musigore abu no boreri bogo chakera pastor karure bono rende omungena kare musigo somo subati kare musigo mwana iboirwe wono tudiri no mwana oyo toroche na maisaito pastor Joshua omwana kaiboirwe yes achakire kwagura kabona ngotene nare one bintu mbiro obuna bono chitaya chitu abwate bibeya bikare ndero bintu byabere bya kistima jiro igo mwana agojugo akuria kwagwate kunetaya iyo kumubwata kwarete kiara kerikia iwa kebeka setaya yes okoye bwegosa basi ono takona kurtaye okwagura gojariko igo kumukunie bigenga biri byomuriro kwa mobeka kujanga ogoranga kuyare utama bwo bwanga sana ata nande takuirurira niyo ngo mwana komba kidano bwase unye feed ya mangana tari kwiyo bona kwa etaya so kuya nebintu binde bona ebintu kwanya komote bingora okumoro kipakisamba bimuno sana semesinera yali kugegati manyetinga sia charoka go chisawa Andrew Orenge ragotabanga amajukumu yokorera abana twategere abarimo asya school pastor kaniwe nekene munabona singenchemere muri abaire mengi hamisie karo mwana munabona abana munabona ni bahati mbaya abana balikuwa rorali baya yes tunawapa pole na butoko ndete ko basabira nyasaba okoremia wetaneti ama kongwali banyora yes lakini ekene nkelinga singencho technology ya abaire nemiremo nokugania na bekorokana ng'abana twategeira abahalimu munabona umwana so akoboka chinsa 11 oise gweta chipara na andoira na chinsa 12 abeko nyarekana ng'abaiboli bategeira na kitu atabeteri tangani wiki nere tu abwate discussion yanga yaganirwa misi no naye gukunyorwa yai watu kangonye kubwate weekend onye kubwate day off isaransa ragira na abana bao bond na barabo bwatana na barabo ege kogera matuka mange mbali ya mona intu igo
na be kunyalikana yetu atigira abali lakini ande tubwate libagali nene ekora kiofu ngo egutore tubwate chi weekend tutwale chingaki chingiana abana baito monno asogosangie ndagera kuba kwanera ekero mubwate none michese iri bagokora none weekend nayo mwibuli gwatoko yes nareka iga ore kuruka Paul Murago kurusato mugirango yarari kuburia nga ngegori kikere very sensitive gusire miaka umwana takere ko baga kuigekerwa kabisa chimbwa chire chingia ekegori chiste chinchiro rogotanga aso mwana ikire boniga nigatakere nga ogoroiru abekwe asemeroberio eliebwenete pasa Joshua stage wiya enkongu ekuruku primary stage alright kero mwana manyira mayanama namabe eyene erere enkongu none sapande sukuru otokobe ko mwalimu omokongu kero mwana uyo omanyire gwikaransa tago karansa na muiseke aide karansa mumurano no mumura bono wansire kuyatanana bona no bwene tego konga tatiga misi gento na nyorira otokwana otobwati family bere alright family nero mungina atari miremo arika yes oborerio mono bwao ne family ya bono ya digital aba muiburi ya remeremo no mwaka remeremo bago jakera baby care umwana ko baby care oruoja oja brave group cha igoti uma paka BP1 paka kweunga abandi bagita ali ba BP1 bono oja konyoro umwana uyo mweke kinjira chiao yes turi komanyora bona nuyate banga na abari bona abari barakomarere bobe usibuya ikabona isi family ikibendo kugirangana gero umwana okomanyora kideka kinke na yoro sete turasibiyanga utakire mambye mirimo usibiyuri uniform yaye ujikorosi ndagera goja koraro umwana usundukira umwana ne umuwakia gaste nayo gaste kucha bono muri kumena mugambe kende bindingo te batokumira nemerero bintu binde aba amate na komanda bingoyo nango yo nini bandambari kutoka Pastor Gideon as stage ya primary pastor nyakwanire byakigima what is required ingikere required igaganande mpara byabwera to ba babe involved asomurobuli bokwane kinga umuchando bunandi pastor tebire nelinga nande kwakwana abayibuli we are very unprepared ntoyaliganeti nande ntoli tayari munabona onyoro muishone egarabwatire simi igako kora ibintu byugukumya ebintu anyare gukora igone nabe kunyarekaranga nayo muibuli kwara take time kora ataka kumanya munabona abayibuli abangi ngusabira tora abana baitu bali school kwata munabona bali secondary umwana use form 1 to chino primary abuna pathfind ogusabanga gakisa nkonyera umwa tweba gusabira abasani baye yes because most of the time abantu barange n'umwana oyo nabasani baye igona bere ngabayibuli what we need to know yes manya abasani ba mu mwana babeka se list onye goko beka marunse batule geko gara they have more influence oja so mwana gukobwasa matuka mani inyoro mwalimu oyo twatigeire nere musabere ngimbu yaye bengiya egerara aye na kugaidi umwana asencherere ndonge igo ebintu mbira abayibuli totatageti komanya lakini tokagerete nga bono na tosaba mbuya karamanya umwana umusani oye inga yagotara no all this thing no nyene kera sabire nga nkwenda bali gutarira na munabona banjite nabona wete town yali bagwakana bibicha igabate neine na karamanya ngamba sani kibara abasani baye igoko basabera osabera nabasani aba ekora no bago go shape embwa y'umwana all right abasani amona akerokende bali bagutara amona abana baito na barabomba bwatari bagali nene ryo kwene kinga banyira ko bago shape chimbwa chi abana e perception nero to bwate pasagiro nande tegetengirane asore I know part of your bokoreri bwago actually your full time bokoreri bwago na so umurobuli bwa school yes emerobuli ose age nero bagwika ose form gete Tatanga bono onye no mwibula tanga mwana ona bono ikire form 2 ni manya teneka gori keria yo koraki gyogo sarika bono ya site ga monkonyere let's talk about it that is wrong ega undo golimo yes kuna bono na beire school ase chaplain ase miaka angene bono guchikoera abana mbali bagucha sende bagonte bigutotete tubwikane nyarebe yes they yan emwanto nale bakorole form 4 bagonte nga pastor tosabere tubwekane amisi gwara muna abana bali bachicha abange mbali barute form 2 form 1 abande baganitina barabuba abana bali mbabwata aspiration mbabwata okuganira barabuba abantu abaya perception iri tuwale tekero abantu bagukinanga abana ba adolescent ya bwarabwo ebasaligete oyere mutige
Ando ogwano igwete. Okomanya ni sareka Ba tata namanya. nyamanyete. Igonga ekene kelinga ki Yes. it's wrong. Asa basongo bagoteba it's a myth. Taligento kerekene abana mbali bali ekegoli bali form 2 bali form 3 na ande bechogete baganeti batwaro buimobuya egento kela what is lacking nelinga twa etugutanire twatebirenga abumba agokonye tigense ebagambere omata baro bakwera nemebweka nemenge Pastor Joshua nonyo mwibuli ngali twata karenga umwana gatambukire form twata webona baucha gukora kiagira mbali gali skora abda batali mebweka nemia ucho boli nyarebe nje form tina tigerete form 2 kwaranga naro nigento tukerororo kiro yo muita bwenta ko bagagwitera na kitu bwenta ko batogosenia bana bunaba especially baraseka goli pineke Abana aba unabono kubwata abana ba umwana bwanjete mubuli amabuli mubunaki nakiboro nyare bakoreta matebo otebi dadi ulimbura ganyuro mwana akara gukora matebo olito koroma klasi nakibali unyare baigwa abere murito nyare baigwa sini otire bwo yo tigire school nyare boigwa one kara kubaririga manya bono bwesoereire bona ihe minute nga tatangeti nkoswa muri uyu akimogenderete klasi kino nakibago kora abana bonse bose mbaro bago drop onde mbaro baliga mbaro ukubali rubo bibwensi bona kara kunya gukwana kwanyoranga wewe klasi gite atanyare gocha kwisubura ekiagero ikire gwe committee naki areta limobe abara babe naba ndaga koraiga yo ndaga koraiga ono bwe soera naja nyange method yeye nemiye ngiyera kero ngo mwana bwe besoera iri ona karo komorero nyabwe nabusinyu kogenda gokore igero ikire gukana bosibwao tinko ibatata buna yare bayibete nare bagaitu bubi ngitinko ibapi ono mwana yo mate bwerusi yopi igo barangirie kare insend yabeire banyore batebi negido batanga buna bono abana ba bayibuli balikire bonsi bali kumengera bamanyita biyaise takomanyita biyangina kera manya ko baba kabuma ne barole usikende babune kende usibagambe kende ba bono kunyora nga kiro munda ko jane gise jaro sete ondale biso nditago jo ndakala korale saminyete ono obokomu bwaba ororo ase okubarera abana baitu mancho morigeria liboriria go nekerangeri kyao kirabe kengencho tobiki tinguke bisa tudana ko bato kwana amuna bageni bane emarago bayabona igure chinjira aao turagendere ko bato kwenekia ubwamate boito ubosera boito so chinga wanyere ko babo gutingiwa tali baibuli boka na bana babwate nsemo enene kigima kwenekia buna enka eyo yenyere koba ase umuroberio oria obwenete ncheraki naye kuri gari sikogenda to botorigiro ruchinga mboko nguki ogenda to bogwetera buno moibuli kobarera abana bago anene ase ekegori buna eke part of yo kobarera abana discipline Pastor Gideon. Yes, discipline una tuatabire na ande twabere to kwagacha nonye n'umuroberio yo korwa sibipindi bya itirenga discipline nigego cyakira gati y'abayiburi babere obwerera ni bwane na naumione Yes na bobo korenta enchera nande ndakwanire no umuishio naigwe igo bwerera ni karoboro bobe gati ya umusacha no mukungu don't expecting a discipline nenyare kobukoswa sabana gekora na barabu naboko nyora ne mincha sencho wera ni bwana na umimbuli buya ne mincha no nyane kerale ku discipline yo mwana na tebanga motige ose ekeronko mu discipline yo tebanga iso ga guchanda yenchugocha igo ne semeyemo abayibuli litanga ni bobone to kutwaru bwa matobuya bateme na batebigiri twakwananga omusu omumura ekerugukina ego kuna kuligiririra inchira mamu mino bamenyete wata na inchenyo mukungu nkamama no muswati gakuna gukina senko na gotanga enyuo muningi onye enyuo mogekari ginjira tata na mami bamenyete rori na injiti gansoro igonga discipline ye nyumutara mwake biboko gekora abantu bakiru iboko rane mbirabako mbirabakonya pi babo ituba kabona unalire aho tanga yengake gugukora ingo kengende igo obwe enchira abayibuli babere bamenyete oso muibuli oyoroyomo nyasaye nkera mukonyire enchira kokoro bwereri nonya abantu ba isiko nabo to kuri esingo pare lakini enchira nero okolilete ne chiamate nabego kokonya naye no kwanu umuntu buweka okomenya oku togoteba none kanisa nga bie samon kabokorandia
kiagera bana rende kibakwenda gari gukubarekebisha bakurigereria tega oranga noyo gukore gotorekebisha nena babwato muchando rende na kintu togokora tore tonyare ko batokorekebisha nari goruka Paulo Guto rujise mochia lunga Kenya TZ border agotanga tuko live nere enganeri gwakwanera pasa nera gotebanga abaibuli nigo babwene tokoba ebiorokererio ebiyagukiase abana kurwa ase chise mochia ngumbu Manama Bahrain Kingdom all the way to home Kisii County gorukujeria kirubo agotanga tanya ko mochia miumurubili oyo asogene tokoba ko mosemia butambe yo besio beshai watching live na boigo Amos Onderi kuruchise mochia kegogi marane atanga oyo nomurobeli horanyale koba gogosira chinga chito na boigo gotinya obwamate ase chinga chito chinga kijone ke bate boigo tebanga tanya komocha imeya omurobeli pasa na irene rasol indibono rende okorera abana ba gogoikero mwerio kiana mbara otenga bona ngali tuwate baga ikire form tugaitire uchana bona akorira oboreri indio muiboria gukora oboreri bu mwana oyagatanga bono ukire uchase getambukiro kende omwana bona narera abane omwana kale skuru yaro yo free yes kwenda komarera buya ende ekera ikire form 4 na abu mwana omuisika akorira akire ona oburendi bwaye oboreri bwaye igokororanga bono bwaerire igana obagera misi nugoteri bagerio nyaruke yana jakobera abuga ariga kare kibarua ariga nyogosoka igosina arigiri kibarua libaganda gete bona buri free agenda no sikero biru muntu mone bono kwenda kugambira amangana kwa motebiri gutira nabakororanga isanire ne skuru mangetenero tari semi kyo kabago somi yes ngosomi bakobore no muntu abanda kobia binte binge na okororero uko no kuya lakini bone kero okonyoranga abayibuli batabwatira netibuya una pasta teba nabo okonyoranga omwana gotebanga nonyema moro lirenga tatunga kiriburu yes nonye tatoro lirenga mama nga gabu biganto konyera bubi ikiamo gukarani una ali mo gusari omwana muri gutwara mwana muya omwana yo bona kogendo lakini omwana moeta mangana moko motibona chisimie peyo mwana kutagete koba ndagete koba munyagitari no moto munyagitari mo mukubana goita miri munei sabe neji bono tebona ngotebi yo to munyagitari o kurigirie simie chipa ese meje goika eye ko wa attract obeke birengeri bya ororo eko ibere chiza omwi oyo no omwibi okwibera chinsa cyo gokora study chao omwaki kosoma ebintu gete unabona kare kwa ragire ubone to kore sabu koko mara gokubuka butuko ubone to gosoma bitabu ebya megano nento binde egere bibwate riri byo kore fresh bona gogo jikuriye ibinde ebibike kakiyaye nebiyenga kiyaye umenya ko umenya gitari uno mwana akora enekena neke alright moteta mote yububi mote yububi no bubi ikiragere kwa moire kwa jagire ngito tikoba yes ora sense ugo jabona ko ekintu kira kuibere egente getoba neke yo kuisa koba molito bunyagitari mbuyi uisa ko koreke bunyagitari bunyagitari mbuyi uisa ko koreke bunyagitari oso gotebera isabu irega nega bunyagitari mbuyi tegeto munyagitari nejo buranjene tono nyi ari kanindi kibese tegetare njo munyagitari bono bona ye bwatia na gotebi okonyoro mwana oyo engere yengororo kwa mokonye bimeno sana pasta age tukirina takamentera se pastanga abaibuli abange munateba baikire form 4 mwana gakolire ba mbaro a good number lakini mbaro batana gutigoboreri bakumuntajire university baka muntu akorire ari isiko na kigeri tware goteba gikuru kunga empty nest syndrome omuntu akwira pakinga ki wanga kunyuma sengenjo abaibuli mbaro yani bateti kumutiga bono omuibuli yaro chenga oyo kogenda mission ande mono nyo no mokogote bono baro bakuna gotebi ngatiga tigaye nocho kokorenda kamusubati ga bateba ngo yaya mission tago jakoba muya inkige kogera abaibuli abamparangera namuna pasta tebanga oboredi bwabo nkwikera buri kerengo gite bwahera nande ye gotebiga muibuli yo ta prepare mwana oye buya kagukina because umwana gukwa mu prepare buya muna bono bakite university
turiko na kuringa musubati umwabongi na moketa to mwaba sasa ogeta angabu naro amenye gogote ngo nyine austerity gagenda amenye gekogera na mwigiri kurwa buna Deuteronomy 6:6 yagoteba lakini kona kokuigwitu kuna kurigia igona habwate dautinga tina mwali ganeti umwana buya uchikomenya bwike austerity. Basta meona sana ndo bayabona maite engana igwa kwani nero kana tiri ko ekera bana bajide university ya aboko rumu iburi acha ndegete kigima no agweta mari chinyomba chiri akuriyo bomenyo maranga igontegete kumanya sa kome erinde amanya ko bagos nenyale kana kero kende ubwo banmboro to gutwa twaranga chimbwa nimero bilinero yobugima nabwenete ngipa impekera so mwana uyo ase myakeri ya maiga labda tingeti gokora izitironge pastor yari akumugwati nga yaya nyancherone ni nanchira nenga natumete gogotebia ubube no buya bwa 1 2 3 pone nere nga kirabda mbwena to kobingo go bwati erinde ngotebe you muna pastor teba you see onye ndiria chagete preparation iliyo ko matenga kabeto kana ko linde chibesa nchari gutwara muchana lakini kiya ikeire nga kwa realize wabukirwa kumenga obe Gideon na manyetenga kurangirura geta ko bakisi campus achaso merenko koirana lakini urangeri rongo gusema sinde muliro terimo chando remase Yesu na ndegendera gusabira umwana watu gekora Yesu nero guchendi chimo naboko enda ali uri paka otebe ngagasebwa nabono bwato mfano abana ngoja bani nge university kanyoro musani otenga ndigerie nyumba tukagenda nere tukaligie nyumba getwaligie nyumba kagotebia omonyene umwana oyo tokina abairi akamutebia abungare egintu ntagete igerie umwana angena aki university kisiani na bama ina muligetia sakurunga Kisumu ndogo umaito umwana uri buna asoete Kisumu ndogo aliri tukolitangani akarara nitainyoreti abeke kebuli korumbi igabo getafuta matukatatu aelire ubukendo kumbe liri buna asoete nganye ne university bakamubekire ryobo abantu bakamwibirira kirigento bono rucho nyatigara ali sinatwa mwirete nabo yali kunyarikana abantu bali mpe bangete kende ebale community na mbona nande abayibuli basoete kumurigirie simu obuya nambwato muiri amanyeta akabuka mambia kaenda akamuringa enaibere tukirigento mbono ngali kubukali tukulia kale yakabere embe obukendo bwamboki ale nchara konyegeri buka igonga inki omwibuli uga obwatenga mwana oneta komenyare anita mageti ngo komenyare nange no mwana tu nyasa urakorendere twatanga nyasa sikirarinya amen barona ligireti ali bendugu yana ngabaira ali gosoa ta mairi mbiri bagakora na baro metinyete to bande yango intu twanyoria nyombenga ono tigatomenya pono na bokora na bogosika ugochora kwabo gekogera sometimes na butokuba vetereria sabatomenya ngakine yabo na barabo tigabatware obosi bole hello Justin kurukisa mujakembo abata bamuchando omonene no kwegeria abana baitu chimbwa kiria cyokomenya no boinche pasa twaro nonye umwana ngwa kwana regero uyu mwana atari ko recognize muntu onde bwensi alisiko kwanyora akora abantu bande buna emenyama yiko nyoro umwana gutwira nonye muntu ndama te wacha kukuminga bono umbwa kiechi umwana ona bwata Bible na bwato mwibuli gucha kukuminga yo muchando guchia otokera pastor Joshua Njakamana mujando uyu namaskani niyegere yone idoko na ile safari no mwana wesu bono ikimata tujiri cyo kumigerani kamata bitenena umugako yekaranze mangeta kanga kama betereri ona igitenga kamoyibo kibe kamatebia okondetero busuku omwana yale akwanjira namangana y'abantu kandi kugwekire batebi gwaba ngwata kete kokora lakini kwa tebi gwabantu bayigure anjirana omaja kumana manga tata gonja ete utakonte byarari nka ono teaturo bangi mumurumino kumugumana mumurumino eboli mari gosoa egento nkirege koretarana se bibiri yango tebinga umuntu kunyakumania abantu guichimbago na kumnyoka na gotebia abana ng'imioro nchungo itunde abantu bariko baragereri kururu bago urani ritiko kubwataye ige kubwata abana bao ese kukia ugiasira ayo kunura naboro lakini amangana ya abantu abo kubeteriria amangana amabe yoko baretere mejana yaje kujanda abana naye nabo
naje nabe mirite ngaba onabo bona abana aba bamanya gukina bobe bono uje ko babeka chimbweji nusangana neti endagire sana no mujanga tiri kurieka ngwija mwana njigo so ajya gwasangana nibige mpete yembo mondo munya biasaro bate dukikire buja tago isane kabo omuntu mukana onyo stocking aniga umenye ujoni ndo bali mabwe sokoro ebe seru yo sangani bono yo kure misi indema de bono gwa sokoro mbuli koro si biasaro bya koro pasa kwanera ngengane muna bono abaibuli asobo inche bokuru bwa abana munara akori gasio koni bitabo yes enseiga yemo nare kuikana nyoro umwana w'imyaka 12 nakwana na nyina nakwana na ise pante bigitabu iki nandi tojine ki abana pante we are not interested umwana ontenga no ote badadi I can buy this book umwana enda obusikibesa chia yabegete ochungulie gitabu eminitinga abana ababegiri unga abaibuli mbali tata togukina mwana ko mwasiringi ya misini yagache umuchando kara umwana siringi ya misini mwa siringi 100 ayikana ko mwa change ona lyuko manyanga ebitamtamu abo chuliera uko gajale nabo kwike supermarket kwa bolinga ngobwate besa yaye nera guri gintu kiaya otebiki ani ne ochobo gori bono na yogori o feel that na nyoro muibuli yo makangirie ngana gete agante bya bana bane kira marago bamuna bago ngo babuli what act of kindness wakora nkintu kiwakora yiki yo gokon kwara mwane skuru tabwate karamu kwa mwa wetiga iga ngari okwegerie lakini abaibuli mbale nonya ninka omuntu akukigwa kaodi endagera yabekirunyara omwana okuminga kai ndoche ndagera bantu mbali gosanga naye nabo goikumu kyoyo kukikomosaba omwana ngeke tamtam obeka kuchimaya gekora ngina nabo banaletenga omuntu gaachire gente yekora abiso igonga abaibuli ngo changia tole that kindness nenjira yokobeka abana nabaramba abamini buna wateba nenjira ye abaibuli tomenyete nandinga kitokorokia abana baito yemono sana chingaki technology gene tukobege ukina mono nabo kwegeria omwana gochia oikaisiko omeresa abwende nga pasta gidio nenya ko bakorera benenga esabi abana bago nerenye muriki ai nabo ko mwegeria nga pasta josho kwa mutangira mona mabosi ipi lakini gaikire gaisiko onyore injiri ko ku exposure takiri ende onye koigegete chimbwe chimapema umwana oyo ngagete ngata kwebekera agenda tokoba kaukina sobogima bwa pasta umwana oyo moigeke pakaine otebi go kwande skuru nona bebe yone akunu ke university abantu mbarwa ka neji blado ago drive obwate kibese umuntu oyo kibese echi nigo akokoa oasa gotanga sinu muraba takamure agokoa okwa attract mwagenda mwanyoranga masomo tayo ekiagero utachari tiko soma banyo mwana we minister umwana w'umuntu monene naye no umwana umutaka tigireria sokurwa werere buya obekibirengeringa nayo semiri gikokonyaria egero kore buya lakini ujukubwatie sabwire iga yeko baiga bono we komosomia mangana ye university we nyenkwana kumanya mangana university yanduriyo mwibori oiriro mwana university aya eteiro akworoki umenya batebyo umenya kubunduso yo unabona yena eteiro na okonga okweresa pi ekiga limo university ya yete akamwanga singo tuko dadi ya ire ya ishire ko ikese korara na kingokora kapote tochio ebito bya na kingokora binto mbiri ngencho obogima no bwengencho akena matebe to kasaba umuriro kalimira domu ya yedara bwat all right biemona wikomu bunduse bintu byose nga ogendo kira no kurendo obogima kirikira gero obogima bwa busareke yepa lakini kibyo kigira konyo obogima na yoko na keroke esabu yao no kabere sabu ira konyo ira gokonye unarimo kirare kuirore skuru igagende takante binga bali to abwate ki people lane otu abete edomwe ye no tukwari getandeka paka bali to ale korara amo na utu akete konyora ki A- na abande bakayo ki P+ to ale kuchira amo ntwe soranite bali bande banze ababayiguru tokabamo tokakonyeka bono goikobwa ati omuntu bwato bokonyi uragokonye okonyeke ojigokonye family biemona sana so mi mwana omumanyi ita kumutiga gende golioka
Ibuno sana Kefo Soro kuru count 047 autebano wale meya umurobiri maragoba ya bono moncho muri na nyoni kubwateli buriago na boigo ekerengeri kiago no reno bosi buri bogosanga amuna itugetera se emitandao ito emaragoba ya bono togereta koba togosanga igure chinjira out bwereta koba tokorera abana baiterinde banyare koba bakubwenera asobogima bwabono na asobogima bogocha ekerenge kene pastor no kwereke ngabana baito na abana bakiri koba gwetenera ingeri togotanga no nyuchiri manjira bekundale kanonyo no scholarship abayibuli ba difaira abana baomba enda asumurubiri bwo konye kasa masomo esengenjo atalishwa ni limbo yaye abana no batabiri ngo rangire tu Machakos University tigandi genjera yo kumunganya o chagatika berega tali umurubiri university buka no nyasi ki primary amasomo abakora ngumwana nabato mwibuna batege tokoba muno mwana nge keko atalishwa igore chimbo cyaye bunecho enale kubwa this pastor kurwa munatebo muano yale kumwakire simi yes eye koro kyubwa amatobuya ekerubwa tubwa amatobuya umugaka uyole family na omwano they are very free by the way gentonki yara kobise nande mostly you know my daughter ebintombira ko ika none kerto ike supermarket nginata iyo ndenge kengolire lakini kero nginaro na bara beta bugulia maguta gete lakini kale na inje gutumba baka nginubuli aki aye gwanchu bugulia ese ngenje kerali na inje gale free igonga abayibuli mwana ta kuchikuchenjira pia pressure onye mwanchaina na kumanya ngentekenda tikangunda aboli dadi nanyo to muntu kongolire si mingaki bona singencho mubwato bwa matobuya emechande gocha pia pressure ikora bono mwana mubwati boerera tawakira simi tagukuburia nande simi na bagocha neraje bisete agoye soke chinsa getera no kumubore nga amisio ngete nkumuira nerinde ene ya misi lakini ne yaye igonga nobo obwa mate butali gutoko buya technology nengiya because ya tosukiri nere gokora ibintu binde binge lakini onye tutwarubwa matobuya nabana baitu gendo ke yarako bise. Alright, tukwaniranga obariri bwa bana kero kende gwetera asaba kuri emirema butonyera ko batokoreta chinga chito limit ki Pastor Joshua tuberenda ko batoku bwatoka abana aba banyara ko bakorerwa amuna abakore emiremeba na into ensema itu ngaito kuchitwa soira elinde twabwatera ntwese yasobwa ono iga number 1 ase afya y'umwana abagoteba okogonka ngotake mwana gonke miakerenga bibere ibona batari ko gonkirera singinjo yimire mabona konyoranga oborerio bakari ko abikira omoreri yes obole babari challenge chinkongo aja kanyoranga omoreri omuya akonyoro etakiri embe netakiri engiya yakonyoro omoreri omube ono nyoro mo etakiri engiya emanya gwancho omoreri omwana wakorendo smart lakini abenga to charity omoreri igara bunduso omwana ebintu ebibe enda komotesa bube yes lakini bwancho omoreri mwanje pyo kumopromekere ndo aye go bwanje teigwa igo gitonyoro omonto omuya ekene gagukurendera inga buna bono omoedi teacher anja bari mubaye ako biya ba ako mboko kumubwate kakurusi yo hoda na abagurire kilpa cyane tendebi abana bagwita nabo bango uno muiburi no moreri umwana wakurendu smart lakini obe maminja no moreri ugujo kunya kumumani tiko mwakende ngenda jibasa kurigete yendo menye cube bono kendo kole gatikura bono umwana uyu gagucyane yes twarira abana bagucandika pastor se amaboko yabareria ba pastor nyare ko bakwarira byanga kerokere no bwa mate boito una baibuli na omoreri yoyo wanyara ko banga asoboreri bumwana bwanyara ko bose muna pastor atebire there is no limit ale ko ira nirichi bulia yes abantu abana bali no mwana oroche in fact weekend my kora chine weekend igonga limit yero takolete teyo egente kenene nkelinga mutanga ni yeso saba buna pastor atebire akomoreri yomuya nayo bumuntu omuya egere abana umuntu yokorera abana nigare a parent kukubwa bona ayi no mogonki lakini chimbu chinyinge nere okojimubekera igo ogente kenene tigatosabira nandi buna bono no nugara butogusaba abantu maito gusaba no kwengencho mono
sabira omoreri oyo tigai gumnamo mwanje taso kumusabera na kotaka obugima bwaye nere bobuya nere gakogenda bakumanya nk'abanta bampankaniretiama nona masabo bansabira rero ibansabira nga nona kabesa kabakonga gankonyi igonga nabona ayo kumwagacha over part of the family talinjera muna pastor teba okomuruto gochiali ikiupu osebona gikimwachire korara ekara kore gasi nabokonyora bwate pain ocha korara late mambiuta itako rumwana gasi obe o mwana no mpirito ninga na inje tiganda arara nara ile butuko tochetiro yora saro manjo mulira ji sachito ndage tendo chia kire chia chire kigima asimara ko yabone kirenge kana totika ko batoko teba no go kwanera abo go twanyara ko batoko mulikira chinsemo out kwenta ko ba atogo tingia obwa mate ase chinga cheito ngatwa teba nga abana ne component nensemo yengenjo kigima ase chinga cheito twarorire abaibuli kabisa nabo bali gabagukwaneka risiko kurende pasa gegwika ase nsemo y'abana kwanyora ngabo no into kweba chenchera gete geko gera abana tubwate amaene piko bakero mubweka na risiko none ko ba introduce this has become a problem. Yes. Omuchando monene sana igobono na kigeko gera etobe kibune ko bayinge nchoke gima timanye ti pastor chinga kichito chierire ngana yayo mweli pastor Joshua kurogwo ancestor yerega igetabu ya Proverbs 29 osome 15 yego tebanga ekiranya no gotogonyera obikoretwo bongaini kurinda omwana gotigwo korabuna njete igakoretera ngino busuku otigo omwana turiko omusogete paka mata mwana ngaboni abagwarre orongi kyagira korego tigatataraja tigaisaraja into komotebia urujo mwana inabe moni tako tagotigo omwana korebuna tagete iagoja koretwo busuku asomochie osinyogote nanga abana bane and koko some i Proverbs 29 some 17 yego teba ngarunge yo mwana omumura ari uratwaro morembe no musaso kasenka yawo. All right. Pastor ngerare gukora ngo tebia bancho baligereri na ki twarubwa matubu yali tangani omukungu no musacha onye kore single parent twarubwa matubu ya ni amate wetana in abana baito bago kobia unari gwateba ebali etabula lasa bago kurukase gesongo lisakararire play eri kolikwa nebikorwe bitoko kora igo abayibole karuto bwato bari obuya nande twatwariro bwanchani bono nonya bibokombiganirie igo goteberi omwana oigwa geko geraga gokobikirimo gokora mbiema. All right. Bienvenido sana Pastor Joshua, Pastor Gideon. Haso kwa chinga kichina kwa kirana Imyandizi TV kwa neke ngatonyera kwa bato kusanga amuno mwanchumu ligereria umorobelio obosera bwenga asekerenga ekerene twanyarire kwa bato gweso migere chinchira ao turanyara kwa bato gusira na gukinia abana baito ase chimbwa chiria chibwenere taje akuwata buria gwo karagenda karaga practice garia kabekanga ase bikoro anje na egero manyete mwibuli ndomo kekege magonya gukinia abana garia anje na chutiria bera tatu ayara chikobaga gonkonya pastor nere ngwesomiare onye Pastor Joshua gaiga nere na agene tokoba gwesomia onye bana baye bakinire bachokoroti bayo abachokoro mbararo batwesia sobwamo no tore ase umurobiri oyo wokweneka tonyera ko batogosira abana baito wetera soko bakinia ase chimbwa chibwera zasa bali basange birengali bya bana mabuli abo to bakerenga mbi yamono kegima aso kweneka anino manyera ko mogosanga amona intego ikera nande omoko byogocha twakoganerie oboligereria obuya bw'umurobiri ko bwatia Imyandizi TV. Chisa isa tomo chuko nyara komo komerana manera Vincent Onyancha asoko baretera amayesemo ya kabro nyara ko bakoneke chipi cha manelo kichago kira senjiri bwikiranu digakoro kwa Sara Mumanyi tobotera na Pastor Joshua, Pastor Gideon ile ngoro kwa Josephat Messi twaroboligereria obuya bw'umurobiri ko bwatia Imyandizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV nabo kutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo
gusonja mirubiri ito chinse 24 nyaranka nabo gusonja gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV elio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi ukiwa na Yesu jirushe